Camarita, una ardillita. Ardillita. Mira, una ardillita, qué bonita. Se estaba comiendo ese frutito de la ceiba. Esa es la ceiba, ¿verdad? Entonces, Sí, son árboles igual milenarios y son árboles es que en su correcto. momento se creían que tenían algún tema místico y espiritual, ¿no? Se supone que conecta el inframundo con el cielo, Ok. pasando, pues, obviamente el inframundo, que es la muerte, por así decirlo, la tierra, nuestro plano, y pues el cielo donde se supone que elevan las almas, ¿no?